Xib fwb, yog vim li cas cas koj tsis hais lus li na? Tawv teeb tawv teeb pom kev. Tawv teeb tawv teeb pom kev, lub neej ua hauj sam kho siab tiag tiag li os lawv. Ha, kab tawv teeb los sav, zoo nkauj luaj li, los tsaum sab tes soj. Ub, zoo nkauj tiag tiag li os. Kab tawv teeb tom ub tso, kab tawv teeb tom ub tso. Tsis txhob caum caum tus kab tawv teeb ntawm ko lawm me tub. Xib fwb, ua cas tus kab tawv teeb yuav siab ua luaj li os? Vim nws xeeb txawm los yog ib tug kab, nws thiaj ya tau siab siab. Xib fwb, ua cas tus kab ntawd ho muaj lub teeb pom kev? Tus kab ntawm ko lub ntuj yeej tso nws muaj lub teeb, thiab nws tawm hmo ntuj xwb, thiaj li muab hu ua kab tsaus ntuj no. Los xib fwb, tus kab ntawm ko txawm yuav muaj lub teeb li koj los nws yeej tsis pom yav tom ntej li. Luag tej laus hais tias tawm tsaus tsis pom tom ntej. Xib fwb, es peb tsis zoo ntawd los? Peb los yeej tsis pom yav tom ntej li, tsuas yog maub ua neeg mus xwb. Xib fwb, nws ya mus los? Nws txawm ya mus los nws yeej tsis paub nws txoj hau kev tias nws yuav mus nyob rau qhov twg, yuav mus tsaws qhov twg li thiab. Zoo ib yam li peb ua neeg nyob yeej tsis pom yav tom ntej hais tias lub neej yuav xaus rau qhov twg li, me tub. Xib fwb, kuv xav yog ib yam tus kab tawv teeb puag ta na, ya mus siab siab yuj tod yuj tod. Me tub, peb yog tib neeg peb yuav ya tsis tau. Xib fwb, koj hais tias kuv ua tsis tau, kuv ua tau ib yam tus kab tawv teeb lawm thiab. Xib fwb, saib mas. Txoj kev ua hauj sam yuav tau xyaum ua ib tug neeg siab ntev thiab ua ib tug neeg siab ncaj, ua ib tug neeg ncaj ncees, txhob xyaum dag thiab txhob ua siab phem rau luag lwm leej lwm tus, thiaj li tau txoj kev ncaj ncees. Nws muaj tis ya koj yeej txhom tsis tau li os. Xib fwb, tus kab Nplooj Npaim no ya tsis tsaus li, nws tsis sab los? Thiab thaum nws ya deb deb nws mus raug mob leej twg saib nws na? Nws ya, thaum nws raug mob mus tsis tau lawm ces nws tsuas plhis ua tus tshiab lawm xwb. Neeg no peb tsis txawj plhis ib yam tej kab tej tsaus los? Peb yuav plhis tsis tau, peb ua neeg nyob ces tsuas zoo li tsob paj ntawm ko, uas tseem muaj cov cag nyob rau hauv av thiab tseem nqus tau dej tuaj mus ywg lub paj, lub paj thiaj tawg, tus kab tus mus twg los thiaj xav ntsaus xwb. Yog thaum tag txoj sia lawm ces yuav lwj ua av ua dej mus lawm xwb. Los xib fwb, xib fwb, nws los tsaws cov paj no xwb muaj dab tsi nws noj na? Nws los tsaws lub paj ntawm ko yog nws los nqus zib cawm nws txoj sia, thiab nws los nqus cov lwg dej nyob ntawm tej nplooj ntoo, kom nws thiaj muaj txoj sia txog rau hnub nws yuav plhis. Lub sij hawm thaum nws mus plhis ua tus tshiab ntawd ces nws yuav rov qab plhis ua li ib tug me nyuam yaus los yog ib tug mos mos, nws mam li maj mam loj maj mam laus tuaj mus, nws mam li tsheej ib tug nplooj npaim, nws mam li ya qab roob dhau rau qab hav, mus nrhiav tej paj ntsaus thiab mus nrhiav paj nqus zib rau txhua txhua lub hav, nws yeej tsis paub hais tias nws yuav mus pw mus so qhov twg li me tub. Nyob rau hmo no yog ib hmos tshwj xeeb tshaj plaws rau xib hwb yav ntuj puag thaum i xib hwb tseem hluas me tub. Ub, xib fwb, hmo no mob tsi ua cas lub lig zoo nkauj luaj? Ub, hmo no yog xiab 15. Xib fwb, es xiab 15 yog li cas no? Xiab 15 ces yog lub hli kheej pom kev lam lug li hmo no. Yav ntuj thaum i xib hwb tseem hluas, xib hwb nyob rau ntuj qub qab. Hmo xiab 15 no xib hwb coj hluas nkauj mus ua si lom zem kawg nkaus li me tub. Ub, muaj li ntawd thiab. Es xib fwb, thaum nej nyob tim sab tsaws plog es niam laus koj nyiam kam tso nej mus ua si tsaus ntuj thiab tag? Yog lawm me tub, nyob rau lub sij hawm ntawd cov hluas nkauj hluas nraug ces tos ntsoov hmo 15 yuav tuaj mus sib ntsib thiab sib cuag rau hmo ntawd xwb. Xib fwb, yog muaj li ntawd no kuv xav mus pom ib zaug seb zoo li cas. Yeej muaj tiag li ntawd me tub, nyob rau lub sij hawm ntawd cov hluas nkauj hluas nraug cia siab ntsoov rau hmo 15 teem caij nyoog tuaj mus sib ntsib thiab tuaj mus sib cuag nyob rau hmo ntawd, txhawm rau kom txoj kev sib hlub loj hlob tuaj mus. Yog li txoj kev hlub yog ntuj thaum hluas, thaum xib hwb tseem hluas xib hwb thiaj nco tsis ploj li me tub. Xib hwb, thaum hluas koj twb tau tham hluas nkauj, kuv twb tsis tau tham ne. Me tub, txhob hais txog kev tham hluas nkauj, kav tsij rwj siab nrees ua ib tug hauj sam ncaj ncees xwb. Es xib hwb, twb tsis tau muaj ib txoj kev hlub li koj ne. Tsis txhob hais txog ntxiv lawm me tub, txoj kev sib hlub ces yog ib txoj kev mob siab xwb os. Ua xib hwb, es mob siab mob li cas thiab ua rau koj mob mob los txog niaj hnub no tag xib hwb? Yog lawm me tub, xib hwb yeej tseem nco puag thaum ub peb nyob rau yav ntuj qub qab, xib hwb muaj ib tug hluas nkauj, xib hwb tham zoo kawg nkaus, xib hwb tsis tau nws, thiaj ua lub rwj lub aws ncus los txog rau niaj hnub no. Xib hwb, niaj hnub nyob li no kho siab dhau li lawm, kuv xav tham hluas nkauj koj puas kam kuv mus? Tsum kiag. Xib hwb, lub neej hauj sam no kho siab dhau li os. Tsis muaj ib tug hluas nkauj tham ib tug phooj ywg li, kho siab dhau li lawm. Ua hauj sam zoo no los xib hwb? Kuv twb hais koj lawm ne hais tias lub neej ua hauj sam yuav tsis pub tham hluas nkauj, thiab yuav hnav cev khaub ncaws hauj sam li no ua ib tug neeg ncaj ncees kom tag tiam no no ne. Ua li cas koj pheej hais txog qhov yuav mus tham hluas nkauj xwb me tub? Kuv twb hais koj lawm hais tias xyaum ua ib tug neeg ncaj ncees, ua ib tug neeg tsim txiaj thiab yog ib tug hauj sam dawb huv no ne. Xib hwb, kuv mus tom khwj, kuv yuav tau ob tug me nyuam ab rooj mab sib sib hlub no coj los tau saib. Ua cas tsis mloog lus li me nyuam dab tsi? Kuv twb hais koj lawm hais tias tsis pub mus yuav tej koj thiab tsis pub tham hluas nkauj, tsis pub ua hluas no ne. Ua cas koj ho mus yuav tej koj coj los ua dab tsi mas? Xib hwb, es ho txhaum dab tsi no? Txhaum txoj cai ntawm hauj sam, yuav tsis pub mus saib txog tej yam hais txog kev sib hlub me tub. Koj tau ua txhaum lawm yuav tau muab koj raug txim raws li txoj cai ntawm lub neej hauj sam. Kuv twb hais koj tas lawm hais tias txwv tsis pub koj mus saib tej yam uas hais txog kev sib hlub. Xib hwb, kuv tau ua txhaum ntawm lub neej hauj sam lawm. Hnub no lees tod kuv mam ua ib tug hauj sam dawb huv. Tsuas yog muaj tiag li ntawd xwb me tub. Cog lus rau xib hwb hnub no lawm tod yuav tsis hais txog kev tham hluas nkauj li lawm, thiab cog lus rau lub ntuj yuav tsis mus tham hluas nkauj tim plog teb. Tsuas muaj tiag li ntawd xwb me tub, nco ntsoov koj lus nawb. Ua li ntawd xib hwb, mam li ua ib tug hauj sam ncaj ncees, yuav tsis tham hluas nkauj li lawm. Zoo, hnub no nco ntsoov hais tias koj yog ib tug hauj sam ncaj ncees, tsis txhob hais txog kev tham hluas nkauj ntxiv lawm thiaj li tsis raug txim. Raug txim sab kawg nkaus li. Ua cas mob luaj li. Me tub, koj tab tom xav txog dab tsi ua cas koj tsis hais lus rau xib hwb li? Puas yog hais tias xib hwb muab koj raug txim es koj chim los? Tsis tau chim os. Yog tsis chim ua li cas koj tsis hais lus thiab tsis nrog xib hwb tham li lawm mas? Tsis txhob xav ntau ntau es yuav chim rau xib hwb ntxiv lawm me tub. Xib hwb, tsis tau chim os. Kuv tab tom xav hais tias thaum koj tseem me, koj puas tau nyob ib leeg kho siab li kuv? Me tub, hais txog txoj kev kho siab xwb, txawm nyob sab ntuj twg los yeej kho siab. Xib hwb, kuv xav muaj tus hlub rau ua khub tsis kho siab na, nyob ib leeg xwb kho siab dhau los. Hov xib hwb, cas lawv muab cov tauj liab khi rau tom tsob ntoo ntawd? Tsob ntoo ntawm ko nws yog ib tsob ntoo, lawv hais txog hais tias yog txhua txhua xyoo lub 12 hlis lawv ua ib txoj kev zoo siab rau Tswv Yexus, nco txog kev zoo ntawm Tswv Yexus. Yexus yog dab tsi? Vajtswv Yexus yog ib tug cawm seej yav ntuj puag thaum ub tau tshwm sim los ntawm ib tug poj niam tsis tau muaj dua kev hlub li, lawv thiaj li muab hu hais tias Vajtswv Yexus no. Cas yuav kho lub siab luaj li. Niaj hnub mus ua hauj sam xwb tsis tau tham hluas nkauj li, yuav ua lub neej zoo no mus txog thaum twg? Tsuas pom niaj hnub mus av dej thiab cheb tej vaj loog no xwb. Lub neej ua hauj sam mas tsis tau tawm mus sab daud thiab tsis tau mus ua si tom qab li, es thaum twg mam li tau tawm mus? Ub, qav sav. Me qav, me qav, cas koj nyob ib leeg ib yam kuv ne? siab zoo li kuv no, cas kho siab ua luaj. Xib fwb, cov ob tug mooj ntawd yog kub yoo li los koj los raug, kuv xav mus muaj tus hlub yam ob tug mooj ntawd na xib fwb. Xib fwb yeej paub koj zoo, tiam sis koj yuav tau kawm txoj kev cai hauj sam kom tag tso, koj thiaj yuav tau mus nrhiav tus hlub mog. Es thaum twg mam kawm tag? Thaum twg yog koj coj tau lub siab ntev, coj tau lub siab zoo rau luag lwm leej lwm tus, xib fwb yeej yuav tso koj mus raws li koj txoj kev ntshaw me tub.